Bonjour à tous et merci d'être avec nous encore ce soir, ici même, Bassin Labou, dans l'émission Parole d'artiste, comme ça se fait habituellement chaque semaine. Plusieurs artistes vont et viennent ici pour nous parler de la musique, pour nous parler des choses qu'ils aiment bien. É mi koné pa si Morgane voudré fé in interview avèk moin an kréol, an fransé, ou kom ou vé, Morgane, hein. La, li lé subjugué par je sais pas qui ça, ou l'écran de l'autre côté, elle me regarde même pas quand je lui parle, hein. Alors, Morgane, ça va ? Sa va, é ou, Jean-Claude ? Bien. Bon, sa va. Fé plézir, i fé plézir. Ou di amoin, mi lé nafèr, mé na bonpé de limièr, bonpé de koulèr, na lé jan, na la fami, fransman, voilà, lé bien, voilà. Lé bien, ouais. En tout cas, merci bien, hein, comme ça, d'être venu ici ce soir avec nous. Mé ou koné landroi, ou koné, ou lé in abitié dé lié. Très longtemps, ouais. Il a aussi papa et maman de l'autre côté. Papa é, oui, mon maman dans mon cœur, ouais. Voilà, ok, aussi, qui regarde de l'autre côté là-bas. Exactement. Bon, là, hein. Regarde bien, en plus. Alors, Morgane, nou va komansé, si ou vé, de façon chronologique, un petit peu cette année, hein, nou va komansé cette année même, oui, puisque des morceaux, on en a fait des tas avec un paquet pendant longtemps, hein. Et là, cette année, ou la revenu avec une première chanson pour la Saint-Valentin, là, qui s'appelait comment ça encore ? Mon ti fanm. Mon ti fanm, hein. Alors, aou, actuellement, on a l'impression k'ou lé dan in pé in séga pléré, ou, parske i di maloya pléré, mé mi savé pa k'i égzisté osi in séga pléré, ou plèr bonpé, koman la, si té an sèn la ? Non, sé pa pléré, Jean-Claude. Sé défoi in priz de konsians ke ou néna, ki fé plèr aou, ki di, bin, ouais, ouais, sé in trik domaz. Ou lé dan le sentimental actuellement, non ? Toujours, ouais, ouais, toujours. Ou yèm le piké osi, ou yèm kan i bouz, ou yèm tout sa, ouais, mé la, sé dernié tan, ou lé dan le sentimental, puisque ou la sorti sèt shanson-la pour la Saint-Valentin, Mon ti fanm, hein. I parl de koi ladan ? Kosa ou la voulu éksprimé ladan ? Sé in rèv, sé in rèv, parske ziska zordi, mi trouv pa ankor mon ti fanm. Néna ta va dir, ouais, Morgane na bonpé de fanm, oui, pétèt. Mé sèt poporté ladan, li lé pa la, li. Ouais, fo fé atansion, na in pé di, oh, lorloz i tourn. Lorloz apré la pil. Apré la pil. Lorloz apré la pil dedan. Dakor. Mon ti fanm. Voilà, du coup, ma fé sa, sé konm in janr rèv. Ouais, ouais. Sé konm in janr rèv. Mi rèv sa, mi rèv, ou konpran ? Mi amenn sa dan in trik la. La touzour Zahir, mi koné pa si ou rapèl, ok, ouais, ouais, Zahir, ouais, ouais, ouais. Zahir akonpagn amoin dan se ti morso la. Ouais, ouais. É sé pa, néna in trik dan ti morso la, é ma voulu fé an fonnkèr. An fonnkèr, ma pa voulu fé an séga. Ah ouais, ouais, ouais. Ou konpran, séga. De toute façon, la tristesse se fait toujours dans des morceaux en fonnkèr comme ça, hein. Exact, exact. Hein, et généralement, i komans an minèr, mé mi koné pa si sèl-la i komans an minèr osi. Exactement, ouais. Voilà. É ou koz bien sa, ou koné bien. Ah bon, la tristesse, ouais, oui, machin. Et il y a que Gainsbourg qui a dit que la musique est un art mineur. Hein ? C'est vrai, c'est vrai. Et c'est parce que quand la musique ramène de l'émotion, hein, la première note doit être en mineur. Exactement. Voilà. É mé sé, la, ou la di mon sekré avèk tout le monde. Sé pa moin la di sa, sé Serge Gainsbourg. Oui, mé bann demoun isi i ékout pa pétèt Gainsbourg, ou konpran, la, zot i ékout dot zafèr, mé la, le fé ke ou di sa, Morgane. Ouais. Si ékout amoin, oui, si. Zot nora, zot san se minèr la. Ouais, ouais. Épi se minèr la, na pétèt in, dé minèr. Ouais, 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 ouais. Mé mi fini touzour mon bann mélodi par in mazèr, parske i fo kan mèm ke néna in rebondisman, ou konpran, voilà. Ke in fine, comme on dirait en bon latin, la chanson finit sur une bonne note. Exactement. Ouais, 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 ouais. Ou fé pans amoin Mustapha, justement. Ah bon, li di toultan sa. Ah ouais, ouais. Fo finir lé trik négatif an pozitif. Ouais, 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 ouais. Sé shanson-la, sé ou mèm ki ékri sa. Sèl-la, sé moin touzour avèk Zahir. Ouais. Zahir. Ouais, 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 hein. Koman li donn aou in ti kou d'min ladan, li, koman li koriz out bann zékri oubien sinon li ékri kèlk mo ou ékri kèlk mo ? Sé nou, sé konm lom é la fanm, sof ke la, nou lé dé bonom ki lé antrin éksprim in afèr dan la mizik. Ouais, ouais. É avèk li, sé, ziska zordi, la, mi koz san mo. É parske i fé trè lontan ke nou travay ansanm. Mi donn ali listoir, mi donn ali pétèt le refrin, é mi donn ali lémosion. Mé, é pétèt mi sra fine ékri osi, hein. Mé sak li aport dedan, i fé tonm lé jan. Sétadir, olié k'in shanson va dir amoin in an, avèk son véki ali, Zahir, sé in vié de la vièy, sétadir, li na de la boutèy, konm on di, hein. Li na lékspérians, avèk son bann mo, avèk son bann resanti, morso-la va dir amoin 10 an. Ouais, ouais, ouais. Plis. Sa va rès in trik. Dé morso, konm i di, ke lé intanporèl, sétadir dé shanson ke mèm, na dé gran shantèr la fé dé gran shanson konmsa, hein. My Way, par égzanp, qui a été chantée par Claude François, a traversé des années, des années, des années. Nous, même dans 100 ans, nou revien, la chanson est toujours valable. Ou sak ou shèrsh osi, sé sé shanson ki sont intemporelles, la. Exactement, exactement. Ouais. zistoman, mi na bann shanson konm Rod pi moin, konm Surprise Ménaz, konm La Tèt Poisson. Ah ouais, sa osi la bien marké, sa osi, dan 10 an, i shant ankor sa, hein. Exactement. Ke la, la vèrsion 2 i sort, hein, in tèt salé i sort. Sé pa in tèt poisson, sé in tèt, parske li la trouv sa tro salé, é in tèt salé i doi arivé. Sé bann zafèr inkontournab, sé bann trik mi va fé zordi, i va sèrv amoin lontan, lontan, lontan. É pi sé dé morso ke, kan ou ariv dan in soiré, ou doi alé shanté, fé in prestasion, demoun i demann touzour. Exactement. Hein ? Voilà, hein, voilà, voilà. Ékout, nou va lès aou ni shanté la tout de suite. Mi akonpagn aou a la gitar, hein, é pi a la fin, talèr, ou sra in ti pé tousèl, hein, parske nou va alé film in ti pé banna an kuizine, parske laba, li lé antrin fé la kuizine, ou la vi, hein. Oui, ma vi. Ouais, ouais, hein. San bon, san bon. Ouais, ouais, ouais. Lé bon, nou sava tout de suite. Alé, mon frèr. Mé bon, alé, à tout de suite. Et puis nous reviens, nous, dans un petit instant, tout de suite après la chanson, toujours avec Morgan qui sera là. Allez, à tout de suite. Mavé poin linprésion ke nou té sa konpliké. Pourtan, o débi, nou la pran lo tan pou kozé. Ou té bien malérèz, ou té rod rienk in sourir. Avèk in gazé konm moin, té fasil pou oublié. Ou lavé pèrd la joi é konfians an ou. Moin, de mon koté, mi té gingn zis fé rir aou. É mèm sa, ton kèr la fine pa tonbé. Èk lamour la, fransman, nou la pas bann bon moman. Mé zordi mi vé pi, éséy konpran sa. Pa konmsi ou té koné pa. Mi vé pa regrété, non, sé pa moin lo mové. Mi vé pi repansé, oui. I vé pa dir ke moin la pa èmé. Mi vé pa regrété, non, sé pa moin lo mové. Mi vé pi repansé, oui. I vé pa dir ke moin la pa èmé. Mi konpran pa poukoué ou plèr. Sak ou resan la pran tro la valèr. O dépar mi té tro sinsèr. Gard zordi koman ou pran la kolèr. La tout sèt mi di lé pi bon. Ou pou romèt tout an késtion. Sèt mi té vé sé soign aou. O final sé moin i détrui aou. Mi vé pa regrété, non, sé pa moin lo mové. Mi vé pi repansé, oui. I vé pa dir ke moin la pa èmé. Mi vé pa regrété, non, sé pa moin lo mové. Mi vé pi repansé, oui. I vé pa dir ke moin la pa èmé. Mi vé pa regrété, non, sé pa moin lo mové. Mi vé pi repansé, oui. I vé pa dir ke moin la pa èmé. Mi vé pa regrété, non, sé pa moin lo mové. Mi vé pi repansé, oui. I vé pa dir ke moin la pa èmé. Eh ben, on est encore ici même à Bassin Labou, on est encore avec Morgan ici en train de parler d'émotions, en train de faire pleurer anou par ses émotions, parce que li na émotif, normal, li na les yeux lé bleus. Anou, i pa èt konmsa, parce qu'il faut avoir les yeux bleus pour être émotif comme ça. Anou, kan nou plèr la, nou éséy d'alé sou la pli, omoin konmsa i voi pa. Non, la, ma, ou dan bann klip, moin la koné pa kèl larm i koul de tan an tan, enfin, souvent presque. C'est vraiment un petit peu un signe, une marque de fabrique, mi diré, in pé d'artis i mèt in shapo, parske lo shapo i va alé bien. Si sa mark de fabrik, aou na les yeux qui pleurent, sé in ti pé de mark de fabrik, hein. Mi plézant in ti pé, ben, bien sûr. Mé sé zis pou fé konprann a tout le piblik ki regard anou ke ou lé in shantèr santimantal avan tou. I fo. Sé sa. I fo fé resanti lo moun sak moin mi antann, ou konpran ? Ouais, ouais. O moman ousa, défoi, mi resan tèlman de trik parske, ben, mi lé pa tro pozé dan mon vi, on va dir. Ouais. É ke mi viv bonpé zistoir. Défoi, mi voi zistoir, pétèt aou osi, na bann zistoir ke pétèt lé anfoui an ou. Mé solman, ou koné pa koman rakonté. Ouais, ouais. Sa vé dir, si ou rakont amoin, amoin pétèt mi éksprim sa, moin. Donk souvan, sé pa vréman in otobiografi, konm banna i di, sétadir ke sé pa vréman sé shoz k'ou la véki, mé sé shoz ke la ni rakont aou, ke ou retradui konmsa an mizik, in. Exactement. Sof ke défoi, pétèt, sé mon resanti. Ouais, ouais. É le moun la, li vien razout touzour dé ti parol, li. Ouais, ouais. Li vien touzour razout in ti nafèr. Larivé, li a pé pré le mèm trik similèr. Mé la bann ti zafèr ke moin, ma pa gingn éksprim sa koman li la fé. Donk, mi trap sa, mi ramèt sa ladan. Ouais, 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 ouais. Li fé konm in ti In, in. Mi konpran aou la, mi konpran aou mié alor, in. Sé pou sa ke ou na in dèrnièr shanson k'ou va fé la, la dèrnièr ki vien de sortir la. In ? Poukosa ou plèr, ouais. Poukosa ou plèr, in ? Sa sé kékshoz, sa sé kékshoz parske, bin, o dépar, é sé in istoir, in istoir ki korespon avèk, bin, avèk in fiy, ou konpran ? Ouais, ouais, ouais. Ke, bin, son, in ti pé d'afèr rakont sa parske la fiy lé la, ouais. In ? La fiy lé la. Ouais, é normalman, li té devé pa èt la. Ouais, mé li lé la, mé li lé bien, mé mi gingn rakont sa koman. Ouais, ouais. O dépar, kan nou la rankontré, bin, li té fine di amoin son afèr, mi té fine di ali mon trik. É défoi, par plas son fami, pétèt son frèr, té fine komans konprann, bin, i fo kap sa, ouais, i fo, Morgan, bin, sé koi ou vé fé avèk sa ? Ou konpran ? Sé koi ou vé fé avèk mon sèr, ba, ba, ba. Ouais, ouais. Du kou, moin la, mi éséy fé konprann ke, bin non, ma bezoin ke out sèr li konpran, éséy viv sa, sot tousèl, éséy viv son vi, sot tousèl. Èm ali, sot tousèl. Sétadir, pa bezoin Morgan dan son bay. É Gard amoin, gard pa laba, moin konmsa laba, ouais, ouais. Gard amoin, gard amoin. É du kou, li la konpri sa solman. Ouais, ouais. Solman, la, sèt ané, parèy pou moin, li la konpri sa. Ouais, ouais. Mé amoin, bonèr, kan, alé, on va dir moi de janvié la, kan ma di isi, laba, nana, nana, li la parti, ma rien konpri osi kan li la parti, mi di, bin, voilà, la. É le ti morso la, li sort koté li, ouais, li sort koté son trik la, an dizan ke voilà, ma fine rakont sa é ma fine ésplik aou tout sa la, é pourtan, néna touzour in trik, i kol, ouais. Ouais, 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 i kol pa. Sa, sé vréman lotobiografi, la, in. Sé pa konmsa. La, ma mal rakont amoin, Jean-Claude, solman, ouais, la, mèm in ti pé, ouais, in ti pé. Ouais, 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 ouais. Mé dan le prinsip, sé sa. Dan le prinsip, sé in pé sa, ouais. Mi voi, mi voi. Mavé pa promèt rien, mé mavé bien di koman lété le trik, ouais. Dakor. Alor, ékout, ou koné kosa nou va fé, in ? Omoin, konmsa, alé sinp. Exact. In, nou va lès aou shant sa tout de suit, la, konmsa. Lé bon ? Alé. In ? Lé bon ? É nou, sa va osi, nou, in, parske i fo ke nou sava ékout momon, papa, la, koté laba, la, pou la fin osi, in. Ouais, ouais. Nou va revnir la proshèn foi pou alé parl in pé d'ot shoz ankor. Fodré mi vien in ti pé pli souvan, parske isi, ouais, in, lé agréab osi, koman néna d'moun, in, koman i fé kui manzé, in. É mèrsi osi Richard, ki lété a la teknik avèk nou zordi. Mèrsi, mèrsi. In ? Mèrsi Morgan. Mèrsi Jean-Claude. Nou fini la-dsi, tout de suit. Mèrsi Kanal. Alé. In, an solo ou mèm tousèl, la, té la, su in shèz, ou bès la tèt pou pa pléré, épi ou fé la shanson, épi apré nou, nou sava, nou artrouv la semèn proshèn. Lé bon ? Alé, à bientôt. Ouais, ouais. Yeah, yeah. Lé dir konpar in rèv réalité. Tout in vi éspéré in lamour sinsérité. La tro lontan ma pou révé, zordi mi rèv ankor. In ti kafrine adoré, koté mi èm ali. Déor la pli tonm, i fé fré, ma lèv pou travayé, pou résof son manzé kan li lé fatigé. Oh, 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 oh. Oui, mi èm aou, mon ti fanm. Fé sak ti vé, ti koné, mon kèr lé pou toi. Non, apré ou la poin pèrsone ki pé donn amoin tan d'amour san rogard mon pasé. Oui, mi èm aou. Dan la kaz kan ou lé pa la, tout mon kor i trakas. Out prézans dan mon vi, nout lamour lé tèlman for. Ou fine gingn donn amoin kouraz pou lévé travayé. Avèk ou la vi lé fasil, lé pa tro konpliké. Ou koné koué fo fé kan moin lé fatigé. Mi ariv, mi vé pa kozé, mèm pa asiz a koté. Mi yèm kan ti takin amoin, ziska tan gran matin. Oh, oui, mi yèm aou. Fé sak ti vé, ti koné, mon kèr lé pou toi. Non, apré ou la poin pèrsone ki pé donn amoin tan d'amour san rogard mon pasé. Oui, mi yèm aou. Dan la kaz kan ou lé pa la, tout mon kor i trakas. Out prézans dan mon vi, nout lamour lé tèlman for. Ou fine gingn donn amoin kouraz pou lévé travayé. Ouais, ouais. Yeah, yeah. Lé dir konpar in rèv, réalité. Tout in vi éspéré, in lamour, fidélité.